Dorong tarik ke. Tarik atau dorong? Tarik. Tarik atau dorong? Tarik. Satu orang. Tarik. Ini minta narik, minta dorong. Apa bisa tarik? Nah, ada. Yang tarik. Ada. Satu orang aja, satu orang itu. Mana yang sama sih? Dari lewat sini. Terus nyangkut apa? Enggak ada, udah enggak ada nyangkut. Oh ini. Kolaher. Iklan sampo. Jang. Dah, tarik ke depan. Tarik ke depan. Pelan-pelan. Slow. Selat, slow. Siapa ini beli goreng kolaher ya? Beli minum yang enak. Aku yang biayai. Terus Tapi ya jangan lupa kalian susun dulu alat-alatnya. pelan-pelan. Pelan. Oke. Yo, Pelan. Kita kasih tau sama Johnny besok ini. Mau Johnny belum pernah nengok mesinnya. Tengok guling-guling lah kepala. Kau nggak usah ngejek gitu kau. Gurumu itu kurang ajar kau nih. Nggak boleh kayak gitu. Mau kasih apa, Jack? Iklan Louis Vuitton. Ini piton. Oh itu bidong itu. Coba tengok ini mesinnya dulu. Besar kecil. Ya lah. Besar kecil bang. Besar kecil. Besar mesinnya. Nah, Ini tuh drag enak ini. Foto-foto. Foto silakan. Foto dulu. Jacknya besar kecil. VDG 200 ya, 2012 overhaul engine UK spec. Gara-gara software engine-nya rontok. Yang panjang, yang kecil aja. Ini kita program ulang nanti ECU-nya biar sesuai dengan spek yang di Indonesia. Tapi Pertalite itu bahan bakar minimal. Oke. Wes toh? Wes. Udah ada. Buka lagi. Tinggal gorengnya aja lagi. Enggak pakai minum lagi. Goreng apa? Ya tak tukok ke goreng karo sing enak karo iki minum. Tadi janjinya besok siang lupa itu. Kita dulu. Terus sepak lepas. Sombong kali orang ini sepak-sepak lepas nih ya. Kuat aja bang Ayub. Enggak bisa Jang, ini kau tengok bentuknya enggak sama ini, pecah nanti. Nek ganti Bang Nek. Lumayan tuh. Apa ya tuh? Nah, Cara turun. terus. Mana itu? Mana? Ini Troli, apa? troli. Dua kaki bawah. Sebelah sana.